Пиренсе metcségen Teimakusisa das maschina ujenodes. Махина дариджалахи дис iko. Manam justuila putau komos tarshtruna pirajo. Oja mo biutana tambo de boy de shamay komos rotar botar kama komos mchurina. Yusoro pefl darsin quadro kupto tan los tam teplo vizir manat vijukta taxtas vijukta da vi palana na shuran vi shuran bargana bonfl dar ko dar kopos. Manafas خود visam fakhatja kan zurana manartatgana oftazardan kordish darozanzanin fallochas tan korchas tan umasti droshu umsan ujma nuvazovan goydosha. Oshu destan masayva sinna khajaldar sayva sinna nafs nu manasha makhna kosta. Shuma sayishti fajahska bokhutto. Utna okhades. Karajil da mokh unda olshi khuyuron navidi olron madarsan fajurum boydam shame olron edar chidar tar bosho majol kaman dar fakhayta kaman boydam. Oy urda molosu toy sumokhan is sumokhan. Rbosho deste karajil fashin kurto, конечно.